Kāti kei ngā huia tū rae o te motu, tēnā koutou katoa, whakatata mai anō ki te ahi whitawhita kōrero anei e tutungi atu nei. Kāti kei te tangi apakura ngā hoa me te whānau ki a Tārati Buckley he toa mō te reo, he kaiako i matapopore nuitia, i mate nei e 76 ōna tau. Ko ia te tumuaki o mua o Te Kura Kaupapa Māori o Te Hokianga, ā, neke atu i te 20 tau ia e whakapau kaha ana ki te whakarauora ake i te reo, otirā ki te poipoi ake i ngā tamariki o Te Hokianga. He ai ki tōna whānau, ka maumaharatia ia ki tōna kaha ki te whakatairanga i te reo me ngā tikanga Māori, ki te kaha hoki o te marea ki te whakaute i a ia hei kaiako, tae atu ki te aroha nui o te tokomaha ki a ia hei kaiārahi. Kua hāmenetia e ngā pirihimana he tāne, 26 ōna tau, ki te kōhuru tāngata, whai muri iho i te kitenga o te tūpāpaku o Tārati, tata ana ki Whirinaki. Kei te whare herehere ia i tēnei wā nei, ā, ka tū anō ia ki te Kōti Teitei o Whangārei ā te 19 o Hune.